Kab Ntsab, Nyab Xeeb, Hello, Xab Npej Dis, Khiv Thwm Caub, Khueb Mas Caub, Khueb Hav Caub, Dim Yam Lais, Phub Mej Phib Noob, Mwb Nib, Npis Las Dis, zoo siab zoo caij zoo nyoog zoo sij hawm. Ntawm no kuv yuav tuaj ntos txog nthuav txog Hmoob txoj kev ua neej nyob kom tsheej. Raws li hnov nyob Tuam Tshoj, Hmoob muaj tus coj. Nim no peb Hmoob tawg mus puv ntuj puv teb lawm, vim li cas tiag? Vim peb Hmoob nyob tsis muaj chaw, thiaj raug luag ncaws nyob mus puv ntuj raug luag tsuj. Hmoob tsis muaj txuj tsis muaj ci thiaj raug luag tsim. Vim Hmoob txoj kev ruam thiaj raug luag qhuab nyob mus puv ntuj puv teb mus ua dev nuam yaj, ua dev nqos ntuj. Nim no peb Hmoob twb tsis tau muaj kev txawj ntse vam meej. Ib txhia haj tseem nyiam ua plaub ua ntug, ntshaw ua nom ua tswv, ntshaw coj hnub qub, ntshaw niam yau, ntshaw ua plaub ua ntug, ntshaw coj nkhaus, caum viab, noj nyuag haus txias, coj tsis ncaj plawv tsis tus. Ib txhia haj tseem tig rov raws tuam ntuj rau Hmoob, rhuav Hmoob lub neej nyob tsis tsheej, thiaj raug luag muab tseem mus nyob puv ntuj puv teb, yam xub ntseeb nyob tsis tsheej, thiaj raug luag muab hlawv. Peb tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv, raug Suav daj muab tsim txom, thiaj khiav los nyob Los Tsuas teb. Txog niaj hnub no, raws li hnov cov luag piav keeb kwm hais tias thaum Suav tua Hmoob, Suav loj xov hlais noob qes rau tuam daj, raws li hnov piav dab neeg xwb, Hmoob khiav los hla niam dej dag liab dej liab dej ntsuab, los hla toj tuag sab daws tuag no, nyob Nyab Laj teb, los nyob yam pab npua teb, raug luag muab hlais noob qes txhua tus. Hmoob puas yog leej twg tus neeg Hmoob yuav coj zoo? Hnub no kuv nyuag yaus yuav tuaj hais txog nej Hmoob lub neej rau peb Hmoob, kuv yog Hmoob, kuv ruam na, kuv ruam, kuv tsis ntse, kuv tsis muaj nyiaj, kuv tsis muaj tswv yim li nej na. Ib txhia Hmoob haj tseem coj lub siab nkhaus nkhaus xwb na, qeej tu xwb os. Tiam sis cov zoo yog cov coob na, tus puav thiaj phem xwb na mog. Ua neej nyob yuav tsum paub hais tias koj thiab kuv peb no muaj nuj nqis npaum li cas. Kuv thiab koj peb nyob ntiaj teb no, peb muaj nuj nqis ib yam na mog. Txoj sia ntawm peb tus neeg no muaj nuj nqis tshaj ib pob nyiaj pob kub na. Sib hlub na, tsis txhob muab qhov phem los coj na Hmoob na, coj ncaj ncees xwb na. Saum ntuj muaj yawm txob, ntiaj teb muaj yawm zaj laug nyob hauv av, peb sib cav sib ceg lawv hnov na. Ua neeg nyob hais nej paub hais tias saum ntuj muaj yawm saub muaj yawm txob laug, ntiaj teb muaj yawm zaj laug nyob hauv ntiaj teb no, peb sib cav sib ceg hais lus phem lawv hnov na. Peb tsis pom lawv xwb os na, tiam sis lawv pom peb os na. Ua neej nyob tsis txhob mus ntshaw tus neeg muaj nyiaj nplua nuj txawj ntse. Peb muaj li cas li ntawd xwb, tsis txhob thuam lwm tus, lwm tus zoo tshaj koj yog lawv tug na. Ok, kuv tshuab vaj los ntuas nej hnub no vim hais tias nej Hmoob no, peb Hmoob no ib txhia kuj yuam kev lawm thiab, tiam sis thov zam txheeb nawb mog, vim peb Hmoob ib txwm tsis muaj kev kawm na. Peb Hmoob nyob toj siab noj mov kuam noj mov qos xwb. Nim no ib txhia kuj los ua lag ua luam nyob nram nroog loj kuj muaj noj muaj haus lawm thiab os. Tiam sis ib txhia haj tseem txom txom nyem, nyob tuaj rau hauv pes noj mov qos noj pob kws xwb na. Tiam sis thov kom cov ntse los ho ntse ncaj ncees thiab nawb mog, txhob ruam siab phem lim hiam thiab na. Ib txhia Hmoob ntse los lim hiam rau Hmoob thiab na, khaum thiab npam thiab na. Tus ntse no mas ntse ncaj ncees rau Hmoob os, tsis txhob xav tias yus ntse yus ho yuav tsis nyiam cov ruam no na, tsis yog li ntawd na. Leej twg txawj ntse los hlub Hmoob na, los coj Hmoob kev los qhia Hmoob ua neej na, tsis txhob rhuav Hmoob lub neej os na. leej twg nim no ua thawj coj rau Hmoob yuav tsum ncaj ncees rau Hmoob na, tsis txhob ua qhuav nkhaus rau Hmoob na, ntuj pom yawm xob pom na. Leej twg ua phem ntiaj teb no zaj hnov zaj tsis txaus siab thiab na, zaj nyiam ncaj ncees thiab xob nyiam ncaj ncees xwb na. Tus zaj phem los muaj na, ok. Muaj tus zaj zoo thiab na mog. Ok, li ntawd kuv hais rau nej paub hais tias kuv siab zoo, kuv ncaj ncees, tiam sis ib txhia tseem cem kuv ruam thuam kuv thiab na. Koj zoo npaum twg los ib txhia tseem tsis qhuas koj thiab na mog. Ua neeg nyob mas peb txhob sib thuam na. Kuv thuam nej tsis muaj nuj nqis na, nej thuam kuv tsis muaj nuj nqis na, ok. Kuv hlub nej, kuv hawm nej, kuv hwm nej mas muaj nuj nqis thib ib na. Nej thuam kuv, nej ntxub kuv mas tsis muaj nuj nqis rau nej os. Ua rau kuv ces rov qab los khuam nej xwb os, ok. Kuv saib taus nej, nej saib taus kuv ces number ib number ob na. Kuv thuam nej, kuv ntxub nej ces yog kuv ruam na, ok. Nej thuam kuv, nej ntxub kuv, nej ruam thiab, ok. Kuv hwm nej, kuv hlub nej, nej hlub kuv ces peb ntse ib yam na, ok. Kuv yog Hmoob, koj yog Hmoob, tuaj sib ntsib tuav tes mus ua ke tham luag ntxhi na. Muaj noj muaj haus sib pub noj sib pub haus, txhob qia dub na. Txhob qia dub, txhob nim no thuam cov ruam ruam li kuv no na. Nej ntse, nej hlub kuv, nej hwm kuv, kuv hwm nej, peb thiaj li nyob ua ke na. Cov neeg muaj teb muaj chaw tuaj ntse muaj nyiaj nplua nuj, lawv tsis hlub nej na. Kuv ruam ruam, kuv pluag pluag, kuv thiaj hlub nej xwb na. Thaum nej tuag lawm, cov neeg ntse tsis tuaj xauj nej na. Thaum nej txom nyem lawm, tus neeg ruam li kuv no thiaj los kua muag na, ok. Thaum nej muaj nyiaj lawm, luag lwm tus tsis nyiam nej na, luag ntxub nej na. Thaum nej txom nyem lawm, tus muaj nyiaj nplua nuj lawv tsis hlub nej na, lawv thuam nej na. Ho nyob li kuv no, kuv ruam ruam pluag pluag los kuv hlub nej na, nej tuag nej muaj muaj nkeeg, kuv txhawj txog nej na, ok. Kuv yog neeg ruam, kuv tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj, tiam sis kuv siab zoo heev os. Kuv tsis tau cem leej twg ib qho twg na, tiam sis ib txhia cem kuv ruam thiab no na. Tus neeg uas cem nej ruam thiab ntxub nej mas tus neeg phem xwb na, ok. Tus neeg twg yog pom kuv thuam kuv ne ces tus ntawd tsis ntse na, ntawd ruam na. Tus neeg pom kuv nws qhuas kuv, nws hwm kuv no mas nws paub cai, nws paub qab hau na, nws saib taus kuv na, ok. Ua neeg nyob, lo lus hais tias muaj ntuj thiaj muaj teb, muaj teb thiaj txawm tsuag, muaj niam muaj txiv thiaj txawm muaj nyuag. Muaj nim no lub ntiaj teb no txawj tig paj ntoos txawj tawg, muaj me huab me cua, me nag xob nag cua, muaj nroj tsuag xyoob ntoo, lub ntuj xob nthe, me kab me noog thiaj paub ua qe, ntuj qhiab tshiab, me zoov nuj xiab, muaj me ntses me tsiaj txhu ib puas yam tsav los sib hlub ua noj ua qe ua me nyuam. Muaj me kab quaj, muaj me nim no me noog ua twj ua nkawm sib hlub, mas peb thiaj li paub hais tias ntiaj teb no muaj tus tswv na. Rau qhov hais tias lub ntuj caij luaj teb ces ntuj qhib siab xob nthe ces me nas me noog mus xyuas zes ua qe na. Tsiaj paub ntuj siab, tsiaj paub ntuj siab, ntuj qhib siab xob nthe, me nas me noog mus xyuas zes ua me nyuam na. Dev sib hlub muaj caij na, ok. Peb Hmoob tsis muaj caij ua sib hlub na, peb Hmoob ces xav ua twg ces ua xwb na, ok. Tsiaj no mas tsiaj paub ntuj lus, ces tsiaj paub ntuj siab, tsiaj paub hais tias ntuj tsaus tsiaj mus pw na, tsiaj tsis mus laij os na mog, tsiaj hwm tswv na. Tus tsiaj twg tsis hwm tswv ces tsov tom thiab na, tus tsov twg phem mas ntuj tua thiab na, tus zaj twg phem xob tua thiab na. Hnub no kuv tuaj hais rau nej paub hais tias kuv yog Hmoob, koj yog Hmoob ces kuv nim no pom nej, kuv hu nej, nej hu kuv, peb tuav tes mus ua ke xwb. Tsis txhob cem tias ab ntawd ruam ab ntawd pluag no, hais ntawd tsis tau li os. Nej cem kuv, kuv tsis hnov, tab sis ntuj hnov na, ok. Zoo siab tiam no los ua Hmoob ib zaug, txawm kuv txom nyem kuv pluag los kuv yog Hmoob, nej yog Hmoob na. Nej muaj muaj nyiaj los kuv tsis paub os. Nej txom nyem tsis paub na. Kuv paub tias nej yog ib txhia neeg siab zoo, nej paub qab hau, nej pom kuv nej hwm kuv na puas yog? Twb zoo siab los. Leej twg thuam kuv cem kuv mas tuaj kuv siab muaj rag ib sim neej na, kuv ntshav siab na, ok. Nej pom kuv, nej thuam kuv, nej ntxub kuv ces lub ntuj pom nej na. Ho yog nej pom kuv nej qhuas kuv ces lub ntuj hwm nej na, lub ntuj tsis ua cas, lub ntuj yuav nyiam nej na, ok. Ua neeg nyob, tus ntse mas ntse ncaj ncees mas thiaj yog ntse na. Ib txhia ntse siab phem lim hiam thuam lwm tus, mas tus neeg ntawd tsis yog ntse na, ruam thiab xuv na. Neeg ntse no mas muaj ob hom na, ib hom mas ntse siab phem na, ib hom mas ntse siab zoo na, ok. Tus neeg nyiam koj, tus hlub koj ntawd thiaj neeg ntse na. Tus neeg pom koj thuam koj ntawd neeg ruam na, ok. Muaj ob hom xwb na, neeg na. Hom ib no mas lawv pom koj lawv hais lus zoo rau koj, lawv saib koj muaj nuj nqis na mas neeg ntse na. Tus neeg pom koj thuam koj ntxub koj ces neeg ruam xwb na, ok. Tus neeg muaj nyiaj, neeg txom nyem rau ib yam xwb, tiam sis lawv peev xwm dua yus xwb no mog. Zoo siab nawb mog, zoo siab hnub kuv tuaj ntsib nej no xwb. Thaum kawg no thov kom nej tsev neeg tau txais kev kaj siab lug xwb, ua neej nyob ib tiam xwb, tsis ntev ces peb laus tag nawb mog. Txhob xav ntau yam nyuaj siab. Hnub no neb ob niam txiv, neb ib niam txiv noj mov kuam noj mov qhuav ntxuag dej xwb los yeej zoo siab nawb. Tsuas sib sib hlub xwb nawb mog. Yus ob niam txiv, yus ib niam txiv txom txom nyem los noj mov dej xwb los yeej qab nawb mog. Tej khub niam txiv muaj muaj nyiaj los tsuas sib nrauj sib tso sib tua tuag thiab na. Ua neej nyob, peb me nyuam txoj hmoo los ua neej nyob ntiaj teb nawb mog. Ib ncig lus na, zoo siab os mog. Zoo siab hnub no kuv tuaj pom koj nyob hauv YouTube no. Kuv zoo siab hais tias muaj koj muaj kuv muaj peb tsoom Hmoob, peb ua neej nyob tsis ntev ces peb twb laus du lawm na. Tam sim no kuv twb muaj 60 xyoo os na. Kuv tu siab kawg nawb mog, ua neej nyob tsis ntev xwb laus li peb no ces tu siab nawb mog. Tiam sis tu siab tag los ua siab hais tias tiam no ua neeg nyob, kuv txom nyem, nej txom nyem ib yam nkaus xwb los tsis ua li cas, tsuav toj siab tseem nyob sib pom ces zoo siab nawb mog. Ua neej nyob peb yuav txom nyem npaum li cas los peb muaj txoj sia, muaj mov noj muaj dej haus xwb ces lam nyob li ntawd nawb mog ib tsoom phooj ywg. Zoo siab tiam no lub ntuj tso peb ua neej nyob ntiaj teb no, muaj koj muaj kuv, tsuas yog noj qab nyob zoo xwb ces zoo siab nawb mog. Zoo siab tiam no kuv hais tias kuv yog Hmoob Vaj nawb, kuv yog qhov twg los kuv yeej tseem nco ntsoov tias muaj nej, nej nco ntsoov kuv thiab os na. Ib hnub twg tsis muaj kuv lawm los nej ho nco kuv thiab, ib hnub twg tsis muaj nej lawm los kuv ho nco nej thiab no nawb. Txom nyem los tsis ua li cas, tsuas yog sawv daws noj qab nyob zoo, es no noj mov qhuav xwb los yeej qab nawb mog. Ua neej nyob yuav tsum paub hais tias kuv thiab koj peb yog leej twg, kuv peb thiab koj peb yog Hmoob nawb mog. Nej mab niag Suav lawv tsis hlub peb cov Hmoob ua na, nej mab niag Suav noj mov lawv tsis hu koj na. Kuv yog Hmoob, kuv noj mov thiaj hu koj xwb na, nej mov thiaj hu kuv xwb na. Peb ua neej nyob txom nyem ib yam los muaj, tiam sis mas kev ncaj ncees xwb na. Kuv hlub nej, nej hlub kuv ces hlub li cas? Hlub hais tias sib pom es sib tuav tes mus ua ke, sib tham dua ntxwb ntxhi xwb, tsis muaj chaw dub muag na, ok. Muaj dab tsi sib pub noj sib pub haus xwb ces zoo siab lawm nawb mog. Txawm peb tsis muaj ib qho nyiaj rau nej los nej yeej hlub peb nawb mog. Ces sib pab, sib pab caj vaj, sib hlub, nim no tsis muaj chaw sib ntxub, muaj kev zoo ncaj ncees rau yus tus kheej xwb ces yog lub neej no zoo lawm nawb mog. Kuv yog Tshuab Vaj na, kuv nyob Meskas teb. Vim kuv nco txog nej, kuv hlub nej, nej hlub kuv ces sib hlub lo lus qhuav qhuav xwb os. Thaum sib hlub ces yog li cas? Muaj noj muaj haus sib hu, muaj qab muaj tsuag los sib pub noj sib pub haus. Txhob qia dub, txhob sib thuam xwb ces number ib nawb mog. Kuv pom nej kuv zoo siab tias muaj nej no nawb mog. Muaj nej thiaj muaj kuv na, muaj ntuj thiaj muaj teb nawb mog. Muaj hnub muaj hli thiaj pom kev nawb mog. Muaj hnub qub muaj hli thiaj pom kev hmo ntuj. Lub ntuj tsim lub hnub uas pom kev nruab hnub rau peb cav, rau peb pom kev. Lub hli tsim hmo ntuj kom qais hli rau peb pom kev mus kev nawb mog. Lub ntuj siab zoo tshaj plaws, lub ntuj tsim lub hli rau peb siv nawb mog. Peb ntsib dua nawb mog, kuv yog Tshuab Vaj nawb. Nco ntsoov hais tias lub ntiaj teb no loj npaum li cas ces peb muaj kev kaj siab loj npaum li ntawd thiab nawb mog. Muaj ntuj thiab muaj teb nawb mog. Muaj lub hnub thiaj pom kev rau peb noob neej ntiaj teb. Muaj dej xyaw txwv thiaj muaj ntses, muaj dej xyaw txwv loj li loj thiaj muaj ntses luaj phawv nawb mog. Hmo ntuj lub hli yuav pom kev rau peb, nruab hnub lub hnub kav rau peb pom kev ua noj ua haus ces yog Yawm Saub na. Yawm Saub Tswv Ntuj siab zoo tshaj peb na. Yawm Saub saib peb txom txom nyem coj hlub peb nawb mog. Li ntawd na, ok, bye bye koj.